Það. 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 Íbúa. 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 Meiðsli. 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 Nauðsynlegt. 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 Áhugamál. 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 Skipa. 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 Sjómaður. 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 Deila. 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 Hraður. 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 Meir. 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 Það. Það. Íbúa. Íbúa. Meiðsli. Meiðsli. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Áhugamál. Áhugamál. Skipa. Skipa. Sjómaður. Sjómaður. Deila. Deila. Hraður. Hraður. Meir. Meir. Skólastjóri. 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 Efst. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sorp. Sorp. Sorp.
Sorp. Temja. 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 Vitlaus. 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 Heimsálfu. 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 Hljóðnemi. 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 Armur. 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 Tau. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Efst. Efst. Einbeita sér. Einbeita sér. Sorp. Sorp. Temja. Temja. Vitlaus. Vitlaus. Heimsálfu. Heimsálfu. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Armur. Armur. Tá. Tá. Vop. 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 Misnotkun. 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 Dauða. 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 Lítið. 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 Sjá. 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 Hár. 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 Félagsleg. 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 Klukkustund. Klukkustund.
Klukkustund. Klukkustund. Ferðamaður. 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 Útskrifast. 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 Vopn. Vopn. Misnotkun. Misnotkun. Dauða. Dauða. Lítið. Lítið. Sjá. Sjá. Hár. Hár. Félagsleg. Félagsleg. Klukkustund. Klukkustund. Ferðamaður. Ferðamaður. Útskrifast. Útskrifast. Aðlandi. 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 Eiginmaður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Við. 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 Klón. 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 Körfubolti. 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 Minau. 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 Omskoðun. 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 Throne. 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 Svepla. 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 Aðlandi. Aðlandi. Eiginmaður. Eiginmaður. Aftur á bak.
Aftur á bak. Við. Við. Klón. Klón. Körfubolti. Körfubolti. Minna á. Minna á. Ómskoðun. Ómskoðun. Þróun. Þróun. Sveifla. Sveifla. Kenna. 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 Gestgjafi. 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 Jarða. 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 Eiturlif. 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 Blautur. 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 Öskra. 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 Hugmyndafræði. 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 Innbyggður. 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 Skýjakljúfur. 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 Heimsækja. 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 Kenna. Kenna. Gestgjafi. Gestgjafi. Jarða. Jarða. Eiturlif. Eiturlif. Blautur. Blautur. Öskra. Öskra. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Innbyggður. Innbyggður. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Heimsækja. Heimsækja.
Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Trúverðug. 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 Meða. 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 Herferð. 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 Passavandi. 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 Forvitin. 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 Licht. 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 Rust. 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 Verkfræði. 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 Samina. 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 Í alvöru. Í alvöru. Trúverðug. Trúverðug. Meða. Meða. Herferð. Herferð. Passavandi. Passavandi. Forvitin. Forvitin. Lykt. Lykt. Rust. Rust. Verkfræði. Verkfræði. Samina. Samina. Reikistjarna. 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 Hringur. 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 Alþingi. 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 Bjarga. Bjarga. Bjarga.
Bjarga. Vísindaleg. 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 Saltur. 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 Fyrirkomulag. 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 Fangelsi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Von. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Hringur. Hringur. Alþingi. Alþingi. Bjarga. Bjarga. Vísindaleg. Vísindaleg. Saltur. Saltur. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fangelsi. Fangelsi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Von. Von. Öðruvísi. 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 Fólk. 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 Alvöru. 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 Handrit. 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 Búnaður. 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 Afrita. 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 Hrísgrjón. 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 Standa. Standa.
Standa. Standa. Ól. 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 Nákvæmlega. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Fólk. Fólk. Alvöru. Alvöru. Handrit. Handrit. Búnaður. Búnaður. Afrita. Afrita. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Standa. Standa. Ól. Ól. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Borð. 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 Skjár. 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 Líka. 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 Kynlíf. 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 Þörf. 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 Meðlimur. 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 Dúfu. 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 Veitingastaður. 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 Viðskipti. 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 Borð. Borð. Skjár. Skjár. I
Líka. Líka. Kynlíf. Kynlíf. Þörf. Þörf. Meðlimur. Meðlimur. Dúf. Dúf. Veitingastaður. Veitingastaður. Viðskipti. Viðskipti. Myrkur. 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 Hætta. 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 Glampi. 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 Kipper. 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 Sendingu. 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 Blása. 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 Gera. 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 Kanna. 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 Mengun. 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 Ímyndunarafl. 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 Myrkur. Myrkur. Hætta. Hætta. Glampi. Glampi. Kipper. Kipper. Sendingu. Sendingu. Blása. Blása. Gera. Gera. Kanna. Kanna. Mengun. Mengun. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Kylfu.
Kylfu. Kylfu. Kylfu. Sigla. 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 Húð. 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 Snúa. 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 Þekki. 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 Álfur. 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 Kröku. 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 Einkennandi. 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 Bók. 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 Tilni. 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 Kylfu. Kylfu. Sigla. Sigla. Húð. Húð. Snúa. Snúa. Þekki. Þekki. Álfur. Álfur. Kröku. Kröku. Einkennandi. Einkennandi. Bók. Bók. Tilni. Tilni. Myndavél. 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 Ríkisborgari. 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 Ósammála. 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 Sturtu. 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 Sturtu.
Til. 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 Athygli. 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 Hlusta. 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 Ljómandi. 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 Superman. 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 Alþjóðlegt. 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 Myndavél. Myndavél. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ósammála. Ósammála. Sturtu. Sturtu. Til. Til. Athygli. Athygli. Hlusta. Hlusta. Ljómandi. Ljómandi. Superman. Superman. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Drög. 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 Dýr. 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 Villa. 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 Sulta. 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 Bros. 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 Unsa. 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 Guðrækni. Guðrækni. Guðrækni.
Guðrætni. Vefja. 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 Náttúrulegt. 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 Koma á fót. Koma á fót. Drög. Drög. Villa. Villa. Sulta. Sulta. Bros. Bros. Unsa. Unsa. Guðrætni. Guðrætni. Vefja. Vefja. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Blóð. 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 Hönnun. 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 Kostingar. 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 Samband. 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 Nema. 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 Læsa. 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 Sammála. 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 Gameskip. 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 Vegfarandi. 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 Fæðing. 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 Blóð. Blóð. Hönnun. Hönnun. Kostingar. Kostingar.
Samband. Samband. Nema. Nema. Læsa. Læsa. Sammála. Sammála. Gameskip. Gameskip. Vegfarandi. Vegfarandi. Fæðing. Fæðing. Heiðarleiki. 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 Allt. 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 Ár. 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 Endurvinna. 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 Skáp. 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 Pund. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þyrla. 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 Gildi. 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 Austur. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Allt. Allt. Ár. Ár. Endurvinna. Endurvinna. Skáp. Skáp. Pund. Pund. Við hliðin á. Við hliðin á. Þyrla. Þyrla. Gildi. Gildi. Austur. Austur. Alvarlegt.
Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt. Umhverfi. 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 Kafli. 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 Hækka. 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 Vel. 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 Vanrækslu. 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 Kallaður. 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 Mannfjöldi. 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 Sýnisort. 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 Samþykkja. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Umhverfi. Umhverfi. Kafli. Kafli. Hækka. Hækka. Vel. Vel. Vanrækslu. Vanrækslu. Kallaður. Kallaður. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sýnisort. Sýnisort. Samþykkja. Samþykkja. Gler. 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 Setja. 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 Súrefni. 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 Fjórðungur. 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 Fjórðungur.
Ætla. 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 Andaðu. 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 Örugglega. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Bilun. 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 Fylla. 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 Glær. Glær. Sitja. Sitja. Súrefni. Súrefni. Fjórðungur. Fjórðungur. Ætla. Ætla. Andaðu. Andaðu. Örugglega. Örugglega. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Bilun. Bilun. Fylla. Fylla. Passa. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Blada. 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 Hljómtæki. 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 Veðurfar. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Nú. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Sjávar. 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 Stuðningur. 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 Passa. Passa. Safna saman. Safna saman. Blaða. Blaða. Hljómtæki. Hljómtæki. Veðurfar. Veðurfar. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Nú. Nú. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Sjávar. Sjávar. Stuðningur. Stuðningur. Fallhlíf. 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 Stimpill. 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 Máttur. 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 Flugmaður. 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 Breyting. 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 Stökk. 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 Ósk. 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 Dýrmætur. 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 Ræða. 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 Hringja. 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 Fallhlíf. Fallhlíf. Stimpill. Stimpill. Máttur. Máttur.
Flugmaður. Flugmaður. Breyting. Breyting. Stökk. Stökk. Ósk. Ósk. Dýrmætur. Dýrmætur. Ræða. Ræða. Hringja. Hringja. Hljóður. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hæll. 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 Djúft. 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 Skipta. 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 Fyrirfram. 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 Menga. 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 Öldungur. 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 Hlutverki. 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 Tengingi. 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 Hljóður. Hljóður. Vísa til. Vísa til. Hæll. Hæll. Djúft. Djúft. Skipta. Skipta. Fyrirfram. Fyrirfram. Menga. Menga. Öldungur. Öldungur. Hlutverki. Hlutverki. Tengingi. Tengingi. Sap.
Sap. Sap. Sap. Regla. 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 Renna. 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 Árangur. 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 Verð. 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 Hvort. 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 Arkitekt. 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 Frammistaða. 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 Takmörk. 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 Sap. Sap. Regla. Regla. Renna. Renna. Árangur. Árangur. Verð. Verð. Hvort. Hvort. Arkitekt. Arkitekt. Frammistaða. Frammistaða. Takmörk. Takmörk. Heilla. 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 Blöðru. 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 Hjól. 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 Hanski. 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 Hanski.
Tegund. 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 Byssu. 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 Dós. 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 Engin. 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 Hjálm. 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 Hella. Hella. Blur. Blur. Hjól. Hjól. Hanski. Hanski. Tegund. Tegund. Byssu. Byssu. Dós. Dós. Engin. Engin. Hjálm. Hjálm. Hugsa. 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 Hellir. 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 Þumalfingur. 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 Bank. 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 Miskilja. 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 Stormr. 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 Sauðfé. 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 Bónus. Bónus. Bónus.
Bónus. Snúningur. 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 Af. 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 Hugsa. Hugsa. Hellir. Hellir. Þumalfingur. Þumalfingur. Bank. Bank. Miskilja. Miskilja. Stormur. Stormur. Sauðfé. Sauðfé. Bónus. Bónus. Snúningur. Snúningur. Af. Af. Minnstur. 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 Hvolpur. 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 Framleiðandi. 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 Pilla. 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 Fyndið. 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 Bundin. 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 Ævintýri. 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 Grím. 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 Aðskilja. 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 Máltíð. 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 Minnstur. Minnstur. Hvolpur. Hvolpur. Framleiðandi. Framleiðandi.
Pilla. Pilla. Fyndið. Fyndið. Bundin. Bundin. Ævintýri. Ævintýri. Grím. Grím. Aðskilja. Aðskilja. Máltíð. Máltíð. Setning. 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 Orka. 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 Hátíð. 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 Dögun. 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 Skynsamlegt. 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 Útlínur. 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 Skell. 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 Stanker. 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 Varith. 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 Setning. Setning. Orka. Orka. Hátíð. Hátíð. Dögun. Dögun. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Útlínur. Útlínur. Skell. Skell. Stangir. Stangir. Varið. Varið. Ömurlegt.
Ömurlegt. Ömurlegt. Ömurlegt. Erfiðleikar. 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 Stofnunarinnar. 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 Snara. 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 Keppninni. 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 Tóbak. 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 Flak. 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 Skartgripir. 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 Vinnustofa. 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 Verkefni. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Snara. Snara. Keppninni. Keppninni. Tóbak. Tóbak. Flak. Flak. Skartgripir. Skartgripir. Vinnustofa. Vinnustofa. Verkefni. Verkefni. Saman. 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 Aðskilnaður. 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 Krabbi. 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 Skarpur. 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 Skarpur.
Rúlar. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Dauður. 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 Undirrita. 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 Uppáhalds. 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 Saman. Saman. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Krabbi. Krabbi. Skarpur. Skarpur. Rúlar. Rúlar. Benda á. Benda á. Annað hvort. Annað hvort. Dauður. Dauður. Undirrita. Undirrita. Uppáhalds. Uppáhalds. Setja. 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 Smetla. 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 Opinber. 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 Deyð. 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 Skoðun. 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 Undrandi. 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 Baka. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Vaskur. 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 Ski. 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 Setja. Setja. Smetla. Smetla. Opinber. Opinber. Deyð. Deyð. Skoðun. Skoðun. Undrandi. Undrandi. Baka. Baka. Leðtogi. Leðtogi. Vaskur. Vaskur. Ský. Ský. Neðanjörðarlest. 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 Klukka. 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 Svara. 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 Neta. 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 Einstakt. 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 Heimurinn. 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 Ástand. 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 Leiðangur. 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 Konguló. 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 Röð. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Klukka. Klukka. Svara. Svara.
Neta. Neta. Einstakt. Einstakt. Heimurinn. Heimurinn. Ástand. Ástand. Leiðangur. Leiðangur. Könguló. Könguló. Röð. Röð. Viðauka. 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 Teikna. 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 Kveiti. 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 Efni. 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 Málmur. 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 Lífið. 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 Pakki. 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 Sprengja. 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 Skiftaðum. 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 Fluga. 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 Viðauka. Viðauka. Teikna. Teikna. Kveiti. Kveiti. Efni. Efni. Málmur. Málmur. Lífið. Lífið. Pakki. Pakki. Sprengja. Sprengja. Skiptaðum. Skiptaðum. Fluga. Fluga. Vöxtur.
Vöxtur. Vöxtur. Vöxtur. Hjónaband. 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 Þú. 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 Viðskiptavinur. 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 Bjóða. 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 Stolt. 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 Hrista. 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 Verja. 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 Vilt. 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 Leikskóli. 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 Vöxtur. Vöxtur. Hjónaband. Hjónaband. Þú. Þú. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Bjóða. Bjóða. Stolt. Stolt. Hrista. Hrista. Verja. Verja. Vilt. Vilt. Leikskóli. Leikskóli. Hetja. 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 Þjórfé. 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 Ríða. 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 Meðvitað. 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 Meðvitað.
Leon. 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 Yard. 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 Perdast. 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 Professor. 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 Neikvætt. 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 Viltur. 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 Etja. Etja. Þjórfé. Þjórfé. Ríða. Ríða. Meðvitað. Meðvitað. Ljón. Ljón. Járn. Járn. Byrðast. Byrðast. Prófessor. Prófessor. Neikvætt. Neikvætt. Viltur. Viltur. Kurtes. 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 Fótur. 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 Hirðir. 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 Læknir. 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 Rulla. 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 Tilraun. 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 Greiði. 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 Og. Og. Og.
Og. Vináttu. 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 Undra. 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 Kurtis. Kurtis. Fótur. Fótur. Hirðir. Hirðir. Læknir. Læknir. Rúlla. Rúlla. Tilraun. Tilraun. Greiði. Greiði. Og. Og. Vináttu. Vináttu. Undra. Undra. Bifreið. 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 Varlega. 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 Þjóta. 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 Rétt. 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 Veikur. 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 Loka. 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 Lengur. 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 Gæði. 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 Lúa. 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 Þjást. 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 Bifreið. Bifreið. Varlega. Varlega. Þjóta. Þjóta.
Rétt. Rétt. Veikur. Veikur. Loka. Loka. Lengur. Lengur. Gæði. Gæði. Lúa. Lúa. Þjást. Þjást. Svo. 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 Skelfilegt. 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 Erðafræðilega. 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 Framtíð. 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 Umrita. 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 Tæki. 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 Svar. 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 Saga. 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 Hvorki. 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 Vinna. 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 Svo. Svo. Skelfilegt. Skelfilegt. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Framtíð. Framtíð. Umrita. Umrita. Tæki. Tæki. Svar. Svar. Saga. Saga. Hvorki. Hvorki. Vinna. Vinna. Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Hefðbundin. Hvað? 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 Kvittun. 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 Tilgangur. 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 Skáldsaga. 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 Aðstoð. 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 Alveg. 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 Útsending. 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 Skóla. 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 Gelta. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Hvað? Hvað? Kvittun. Kvittun. Tilgangur. Tilgangur. Skáldsaga. Skáldsaga. Aðstoð. Aðstoð. Alveg. Alveg. Útsending. Útsending. Skóla. Skóla. Gelta. Gelta. Ráðgáta. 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 Rólegur. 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 Láta. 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 Hált. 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 Hált.
Staða. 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 Vettvangur. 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 Fyrirvara. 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 Gróft. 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 Hæpni. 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 Háskóli. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Rólegur. Rólegur. Láta. Láta. Hált. Hált. Staða. Staða. Vettvangur. Vettvangur. Fyrirvara. Fyrirvara. Gróft. Gróft. Hæpni. Hæpni. Háskóli. Háskóli. Skafa. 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 Verkfræðingur. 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 Yfirborð. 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 Neðst. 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 Samvinnu. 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 Gras. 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 Syngja. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Skafa. Skafa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Yfirborð. Yfirborð. Neðst. Neðst. Samvinnu. Samvinnu. Gras. Gras. Syngja. Syngja. Hætt. Hætt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Rukla saman. Rukla saman. Skald. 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 Krakki. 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 Nutta. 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 Óþolin. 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 Sönnun. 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 Kvarta. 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 Skilurði. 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 Þorp. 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 Au. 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 Áfram. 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 Skáld. Skáld. Krakki. Krakki. Nutta. Nutta.
Óþolinn. Óþolinn. Sönnun. Sönnun. Kvarta. Kvarta. Skilyrði. Skilyrði. Þorp. Þorp. Á. Á. Áfram. Áfram. Naut. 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 Eftirfylgni. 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 Líffæri. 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 Gjöf. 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 Skína. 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 Sársauki. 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 Skór. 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 Frá. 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 Úlfur. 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 Skilaboð. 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 Naut. Naut. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Líffæri. Líffæri. Gjöf. Gjöf. Skína. Skína. Sársauki. Sársauki. Skór. Skór. Frá. Frá. Úlfur. Úlfur. Skilaboð. Skilaboð. Fljóta.
Fljóta. Fljóta. Fljóta. Emerald. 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 Upp. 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 Eja. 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 Sjukdomar. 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 Fylgja. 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 Kunn. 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 Þétt. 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 Tákna. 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 Upphrópunar. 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 Fljóta. Fljóta. Emerald. Emerald. Upp. Upp. Eja. Eja. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Fylgja. Fylgja. Kunn. Kunn. Þétt. Þétt. Tákna. Tákna. Upphrópunar. Upphrópunar.